Olá, bondia alin sira hotu. Mai ita bá aprende hamutuk iha programa Eskola ba Uma hamutuk ho Maun Ventura. Iha tempu dadeer ba pré-eskolár to'o klase tolu. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin sei aprende hakalma an atu prontu aprende. No sei lee livru Kalohan Kanteen. Letra sira ohin nian mak letra K no letra N. Ita sei aprende kona-ba liafuan deskreve ka adjetivu iha gramátika Tetun. No sei halo resposta fízika totál iha lian portugés. Ita mós sei esplora diferensa entre son husi letra Z iha Tetun no portugés. Iha matemátika, sei aprende halo mapa tuir medida, no sei halo esperimentu kona-ba kondusaun ba manas. Reflesaun. Molok atu hahú aprende lisaun ba loron ohin, ha'u sei lori imi hotu ba halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu ne'e nune'e. Primeiru, imi taka matan, tuur halo didi'ak, depois imi fó imi-nia konsentrasaun tomak ba iha imi-nia ain-fuan 10. Agora, imi estika imi-nia ain-fuan, husik. Estika ain-fuan, husik. Estika ain-fuan, husik. Hatete ba imi-nia an katak, ha'u prontu atu aprende buat barak ohin loron. Loke matan. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Di'ak alin sira, tuirmai ita sei rona hamutuk istória ida ho nia títulu Kalohan Ne'ebé Kanteen. Istória ne'e hakerek-na'in husi Pedro Pablo Sacristan. Ilustradór mak Daniel Sor Gusmão. Iha tempu ida, kalohan ida moris iha rai ki'ik ida nia leten. Rai ne'e ema hanaran Timor-Leste. Kalohan ne'e naroman tebes no nakonu ho bee fresku ne'ebé sei habokon Timor nia ema no ai-laran. Iha loron ida, nia haree kalohan ida ne'ebé boot liu nian. Nia sente laran moras. Tuirmai, nia deside katak atu aumenta sai boot, nia sei la habokon tan rai iha kraik. Kalohan sei sai boot tan, rai iha kraik mós sei aumenta maran. Mota sei maran uluk, ai-horis no ai-hun sira sei mate. Tuirmai, ema no animál sei hamlaha no moras. Nasaun tomak sei nakfila ba rai maran ida. Kalohan la interese ida. Maibé, liu tiha loron hirak, nia sente katak nia la sai boot ida. Nia presiza bee husi mota no ai-horis iha nia okos. Maibé, daudaun ne'e, rai maran loos no ai-hun sira ne'ebé uluk ajuda nia hodi moris mós agora mate hotu ona. La iha bee iha okos hodi suporta nia. Iha tempu badak nia laran, nia sei lakon. Loron-matan nia manas sei sunu rai ne'ebé iha nia okos. Kalohan ne'e ikus mai sente nia sala. Tanba nia kanteen no hanoin nia an de'it, agora nia atu sai lakon. Maibé, molok nia nabeen, no bainhira nia hela de'it hanesan kabaas rahun oan ida, anin komesa huu. Kalohan ne'e ki'ik loos no kamaan tebes. Nune'e, anin ne'e huu nia ba iha parte loromonu ba Oekusi. Iha Oekusi, ai-laran boot no mota ho bee barak. Tanba ida-ne'e, kalohan ne'e boot fila fali. Hafoin aprende lisaun ida-ne'e, kalohan ne'e ki'ik no simples nafatin. Agora, nia hatene ona katak nia boot no saúde depende tebes ba ai-horis no bee ne'ebé iha nia okos. Tuirmai, ho laran-luak, nia habokon rai Oekusi no Timor-Leste tomak. Rai sai matak no furak liután. Ema hotu kontente. Kalohan fó prezente ba sira ho arku-íris ne'ebé kapás tebes iha mundu. Di'ak alin sira, mak ne'e de'it ita-nia istória kona-ba Kalohan ne'ebé kaan-teen. Prontu alin sira, ohin imi rona ona istória kona-ba Kalohan kaan-teen. Ha'u iha pergunta balu atu husu ba alin sira. Sé mak bele hateten mai ha'u tansá istória ne'e nia títulu kona-ba Kalohan kaan-teen? Ha'u hein alin sira-nia resposta. Sin, iha istória nia lala'ok, kalohan ne'e hakarak sai kalohan boot hanesan kalohan sira seluk. Tan ne'e nia deside nia lakohi fó udan ba ai-horis sira ka animál sira. Saida mak kalohan kaan-teen aprende iha istória ne'e nia laran? Bainhira nia karak, nia la hatún udan ba ai-horis sira, animál sira, nia nafatin ki'ik, no saida mak akontese, nia sai triste aat liu. Ha'u-nia pergunta ba ikus, iha istória nia rohan, kalohan deside no reflete ba asaun saida mak nia halo la di'ak. Entaun, nia deside atu husik udan-been tun mai habokon rai, hodi halo rai fresku, rai matak, atu nune'e animál sira bele han no hemu. Alin sira, keta haluha basa liman ba imi-nia an, tanba imi-nia resposta mesak furak de'it. Tempu fonétiku. Olá, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u Lúcia ba literasia Tetun. Ita-nia letra ba ohin loron maka K no N. K ho nia son K. No N nia son N. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron letra K. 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 Oinsá hakerek letra K? K. K boot. K ki'ik. Oinsá halo son ba letra K? K. Loke ibun oituan, hasai iis husi kakorok. K. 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 Liafuan saida mak hahú ho letra K? K. Kakatua. K, A, K, atua. Kakatua. Kadeira. K, adeira. Kadeira. Mai ita haree iha livru istória ne'ebé ohin alin sira lee ona. Alin sira bele haree letra K ho son K iha pájina ida-ne'e? Matenek loos alin sira. Parabéns. Saida mak hahú ho letra K? Kadeira. Kama. Kohe. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra K. K, U, D, A. K, U, D, A. Kuda. K, U, L, U. K, U, L, U. Kulu. K mós bele hetan iha liafuan nia klaran. D, O, K, O. D, O, K, O. Doko. K iha liafuan nia rohan. F, U, U, K. F, U, U, K. Fuuk. Parabéns! Soletra kapás loos. Agora ita atu haree fali letra N no son N. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron, letra N. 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 Oinsá hakerek letra N? N. N boot. N ki'ik. Oinsá halo son ba letra N? N. Nanál tutun, kona nehan kotuk leten. N. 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 Liafuan saida mak hahú ho letra N? N. Nehek. N, ehek. Nehek. Niki. N, iki. Niki. Mai ita haree took iha livru istória nia laran. Letra N, son N. Imi haree iha pájina ida-ne'e. Matenek loos alin sira. Iha pájina ida-ne'e. Parabéns, alin sira. Saida mak hahú ho letra N? Nu. Nehan. Nehek. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra N. N, A, N, I. N, A, N, I. Nani. N, U, U. N, U, U. Nu. N mós bele hetan iha liafuan nia klaran ka rohan. I, N, A, N. I, N, A, N. Inan. Parabéns, soletra kapás loos. To'o iha ne'e de'it ita-nia letra ba ohin loron. Keta haluha ita-nia letra rua. K ho son K. No N ho nia son N. Tempu gramátika. Alin sira, agora ita hatene tipu liafuan oin-oin. Ita hatene katak fraze dehan hahú ho letra boot no remata ho pontu. Ita hatene katak iha fraze nia laran, iha liafuan naran ka substantivu, ne'ebé fó sai sé mak halo buat ruma. Ne'e mak ema, fatin, ka sasán. Ita mós hatene kona-ba liafuan asaun ka verbu, ne'ebé mak hatudu asaun ka buat ida ne'ebé ema halo. Ita haree ezemplu, Maria han paun. Liafuan naran ka substantivu maka Maria no paun. Liafuan asaun ka verbu mak han. Ida tan alin sira. Johnny haree busa. Liafuan naran mak saida? Loos. Johnny no busa. Liafuan asaun ka verbu mak haree. Maibé, oinsá se ita hakarak hatene liután kona-ba ema ka sasán refere? Atu ajuda ita-nia hakerek sai furak liután, no atu fó hatene buat ruma oinsá, ita bele uza liafuan deskreve. Ka ba klase tolu ita bolu adjetivu. Mai ita haree fali fraze ohin. Maria han paun. Fraze di'ak. Maibé karik hakarak hatene paun ne'e oinsá, nune'e bele aumenta liafuan deskreve. Maria han paun midar. Ka Maria han paun toos. Ka Maria han paun ki'ik. Hosi liafuan deskreve, ita bele hatene se Maria nia paun di'ak ka lae. Mai ita haree fali fraze kona-ba Johnny. Johnny haree busa. Johnny nia busa oinsá? Johnny haree busa mutin. Johnny haree busa boot. Johnny haree busa fo'er. Ka Johnny haree busa siak-teen. Sé mak iha busa hanesan ne'e iha uma? Ita haree iha istória liafuan deskreve ka adjetivu iha pájina 5. Alin sira bele hetan? Loos, boot. Kalohan la ki'ik, nia boot ona. Maran. Rai mak maran, la'ós bokon. No animál hamlaha no moras. Liafuan sira-ne'e, pinta dezeñu ba ita ho liafuan deskreve. Ita bele imajina ho di'ak liu saida mak akontese iha istória, ka saida mak akontese bainhira ema konta kontu ruma ba ita. Nune'e alin sira, keta haluha atu tau ita-nia liafuan deskreve ka adjetivu iha ita-nia ai-hun liafuan. Ba alin sira-nia servisu ba uma, halo favór identifika liafuan deskreve ka adjetivu lima ne'ebé deskreve membru ida husi ita-nia família. Naran ema ida. No keta haluha hakerek iha kadernu, se seidauk hatene hakerek, la problema alin sira. Fó hatene ba biin ka maun ka ema seluk kona-ba liafuan deskreve sira. Servisu kapás loos ba ohin loron alin sira. Obrigadu barak. Parabéns, no até aban. Tempu Portugés. Olá, meus queridos estudantes! Espero que todos estejam bem. Sou a Efigénia e agora vamos fazer uma atividade junto. Prestem atenção comigo e vou fazer sozinho primeiro. Levanto-me, aponto para uma menina, conto três coles, um, dois, três. Aponto para um menino, aponto para duas pedras, conto três canetas. Um, dois, três. Vocês todos prestam atenção, né? Agora vamos fazer todos juntos. Levantamos-nos, apontamos para uma menina, contamos três coles, um, dois, três. Apontamos para um menino, apontamos para duas pedras, contamos três canetas. Um, dois, três. Então, foi difícil? Agora vais fazer sozinho. Levanto-te, aponta para uma menina, conta três coles. Uma, duas, três. Aponta para um menino, aponta para duas pedras, conto três canetas. Uma, duas, três. Eu quero ver vocês sozinhos. Levantam-se, apontem para uma menina, contem três coles. Uma, duas, três. Apontem para um menino, apontem para duas pedras e contem três canetas. Uma, duas, três. Muito bom! Estou orgulhosa de vocês. Até a próxima! Mimi e o mundo das letras. Letra Z. Como foi o teu dia? O meu foi fantástico. Hoje aprendi os sons da letra Z. Tudo começou com a chegada da prima da Zélia. Ela vivia na Indonésia, mas mudou-se para cá. Ela contou-nos as aventuras no país vizinho. Acreditas que ela foi ao jardim zoológico? Ai, o jardim zoológico! Como eu gostava de poder visitar todos aqueles animais! Qual será o tamanho de uma zebra? E será que há pássaros de cor azul? Azul como o céu? Adoraria pintar um desenho com zigue-zague para te oferecer. Realmente, o mundo das letras é um mundo muito interessante. Tempu Matemátika. Alin sira, hamutuk fila fali ho ha'u Daniel. No agora, ita sei aprende kona-ba oinsá halo diresaun ka mapa iha uma laran. Atu halo atividade ne'e, ha'u presiza alin sira ne'ebé mak iha klase segundu no klase terseiru atu foti surat-tahan mutin ka kadernu pinta nian, hanesan ne'e. No mós alin sira presiza lapis ka lapis kores, hanesan ne'e. Hodi nune'e ita bele pinta ka halo mapa tuir dezeñu iha ita-nia uma laran. Entaun mai ita haree hamutuk. Por ezemplu, alin sira bele haree iha ne'e, espasu ne'e mak ita-nia sala vizita. Iha sala vizita, alin sira bele haree saida? Kadeira, sofá, veladór, meza, televizaun, no sasán seluk tan. Entaun alin sira, mai ita pinta hamutuk sasán sira ne'ebé mak ita iha iha sala vizita, iha espasu ida-ne'e. Por ezemplu, iha klaran ita bele tau meza ka veladór. Entaun, alin sira bele tau meza ka veladór iha ne'e. Tuirmai, alin sira haree kadeira no sofá iha uitoan ne'ebé? Sasán sira-ne'e bele iha sorin karuk ka sorin loos. No mós, alin sira bele haree televizaun iha uitoan ne'ebé? Iha sorin ne'e ka sorin ne'e. No mós armáriu iha uitoan ne'ebé? Iha sikun ida-ne'e, sikun ida kraik, ka sikun leten, sikun sorin ne'e, ka iha klaran. Alin sira bele pinta. Kuandu alin sira pinta, alin sira la presiza pinta sofá ka kadeira tuir modelu ne'ebé mak iha ita-nia uma laran. Por ezemplu, ita bele uza retángulu hodi reprezenta sofá. Uza kuadradu hodi reprezenta meza ka veladór. No mós uza sírkulu hodi reprezenta televizaun. Alin sira mós bele uza triángulu hodi reprezenta armáriu. Prontu? Mai ita pinta hamutuk. Tuirmai, ita sei haree ezemplu dezeñu ida ne'ebé mak hatudu mapa ba sala vizita iha ha'u-nia uma laran. Di'ak alin sira, agora alin sira bele haree ona alin sira-nia dezeñu no mós ha'u-nia mapa. Ba alin klase tolu sira, ha'u iha servisu ida ba ita. Alin sira bele husu alin sira-nia apá ka amá, se alin sira iha uma iha metru. Kuandu iha metru, alin sira bele sura distánsia entre sofá ba veladór ka meza, distánsia husi televizaun ba sofá, no mós distánsia husi armáriu ba meza. Prontu? Mai ita sura hamutuk. Ha'u sei hatudu distánsia sira entre sasán hotu-hotu iha ha'u-nia sala vizita. Ba alin sira ne'ebé mak la iha metru, alin sira bele uza ita-nia ain hodi sura pasu. Entaun alin sira bele sura distánsia entre sasán sira iha uma laran hodi uza ita-nia pasu. Por ezemplu, alin sira bele sura pasu hira entre kadeira ka sofá ba meza. Alin sira mós bele sura distánsia hodi uza pasu entre televizaun no meza ka veladór, no mós entre armáriu no sofá ka kadeira. Alin sira bele hakerek pasu hira entre sasán sira-ne'e iha alin sira-nia kadernu laran. Ba alin sira ne'ebé mak uza metru hodi sukat, alin sira bele hakerek númeru metru nian iha alin sira-nia kadernu hodi reprezenta distánsia entre sasán sira. Entaun, reprezentasaun mak importante tebetebes bainhira alin sira servisu ho dezeñu ne'ebé mak boot, maibé alin sira iha espasu ne'ebé ki'ikoan. Hodi aprende halo mapa kona-ba ita-nia sala vizita, alin sira bele hetan ideia oinsá mak bele halo servisu ne'ebé hanesan iha situasaun ne'ebé mak boot liután. Mak ne'e de'it alin sira ba ohin dadeer, ha'u hein katak alin sira bele iha dezeñu ka mapa ba alin sira-nia sala vizita hamutuk ho distánsia sira. Adeus! Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira, mai ita halo esperimentu ida tan kona-ba siénsia naturál. Atensaun ba alin sira, esperimentu tuirmai ne'ebé ita sei halo ne'e sei uza ahi, no perigu tebes ba alin sira. Tanba ne'e, husu ba alin sira, labele halo mesak esperimentu ida-ne'e, maibé sempre hamutuk ho ema boot balu. Ohin loron, ita sei halo esperimentu kona-ba kondusaun. Saida mak kondusaun? Kondusaun maka manas ne'ebé ke suli husi buat ruma, husi fatin ida ba fatin seluk. Por ezemplu, ita kaer sanan ne'ebé ke hatuur hela iha ahi leten. Ita sente manas, tanba manas husi ahi nia suli liuhusi sanan to'o iha ita-nia liman. Atu bele komprende di'ak liután kona-ba oinsá kondusaun akontese, ka manas ne'e muda husi fatin ida ba fatin seluk, mai ita halo esperimentu hamutuk. Ita iha materiál oioin ne'ebé ke ita atu uza ba halo esperimentu kona-ba kondusaun, ida maka lilin, ita iha gás, ita iha pregu ki'ikoan, ita mós iha kanuru. Haree tuir oinsá ha'u bele halo. Sunu lilin halo lakan tiha, i depois hatún uitoan lilin nia been iha kanuru nia leten. Hafoin tau pregu ida. Atu nia hamriik metin hanesan ne'e. I depois halo tan lilin been seluk i tuir tan mai. Depois halo hamriik tan pregu ki'ik hanesan ne'e. Sempre halo ho kuidadu. Terus no halo ho didi'ak atu pregu ki'ik ne'e bele hamriik metin iha kanuru leten. Depois ita bele halo tan ida seluk. Ya. Imi haree, depois pregu tolu ne'e monu tun hotu. Signifika saida? Wainhira ita tau kanuru ne'e iha lilin ne'ebé ke manas, lilin ne'ebé ke lakan. I depois husi manas ne'e suli neineik husi kanuru nia rohan, i depois mai suli mai, mai, to'o se ha'u see kleur hanesan ne'e, nia manas bele to'o iha ha'u-nia liman. Ya. I tanbasá maka ohin ita observa katak pregu tolu ne'e la monu dala ida. Maibé nia monu ida iha oin ne'e monu uluk, depois tuirmai monu, mai to'o pregu datoluk ne'e monu ikus liu, tanba manas ne'e suli neineik husi fonte manas nian, mai iha tuir kanuru ne'e, mai to'o iha ha'u-nia liman. Ya. Entaun, atu demonstra katak manas husi fonte manas ne'e suli neineik liuhusi kanuru, i depois mai to'o iha ha'u-nia liman. Ya. Alin sira komprende ona, ida-ne'e maka naran kondusaun. Signifika katak manas nia suli neineik husi fonte ida, liuhusi sasán ruma ba fonte seluk. Hanesan hatudu iha observasaun katak, manas ne'e suli husi kanuru nia rohan ida, ne'ebé ke ha'u see hela ba manas, i depois suli neineik hamonu pregu primeiru, depois suli neineik tan hamonu pregu segundu, suli neineik tan to'o hamonu pregu terseiru. Ida-ne'e mak hanaran kondusaun, ka manas ne'ebé ke suli husi fatin ida ba fatin seluk. Ha'u sente ida-ne'e de'it maka observasaun ohin loron nian kona-ba kondusaun, espera katak alin sira komprende saida maka kondusaun. I até amanhã. Alin sira, keta haluha buka sasán ne'ebé hahú ho letra K no letra N. No identifika adjetivu lima ne'ebé deskreve ema ida husi alin nia família. Halo dezeñu kona-ba nia. Halo favór pratika fó sai orden ho lian portugés ho família. no halo mapa ita-nia uma nian, no sukat pasu hira ka metru hira entre televizaun, sofá, meza, kadeira no armáriu. Identifika buat tolu iha uma ne'ebé halo husi metál, ne'ebé halo kondusaun ba manas, ne'ebé halo kondusaun ba manas. No se inan-aman ajuda, halo fali esperimentu no diskute kona-ba ninia rezultadu. Ba inan-aman sira, ajuda oan halo esperimentu no ajuda sira identifika buat balun manas no buat balun malirin. Ikus mai, hanorin ita-nia oan knana'uk ida ne'ebé gosta liu. Kanta hamutuk ajuda atu kria ambiente haksolok iha uma. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!